Byddai'n testyn o'r Efengyl o Lyc, ddeunawfed benod, penod 18 ac adnod 26. Lyc 18, adnod 26. A rhai a glywsent a ddywedasant, a phwy a all fod yn gadwedig. Nawr, mae yna lawer o bobl crefyddol yn sicr yma yng Nghymru dros y cynrifoedd wedi ymdrechu newid neges yr Efengyl. Yn sicr, roedd y colegau diwynyddol wedi bod yn eog o'i siar nhw o wneud hynny, trwy tynnu ffwrdd y goruwch naturiol i ffwrdd o'r Efengyl a dysgu rhywbeth arall. Tynnu'r sgrythyr yn ddarnau, dweud y gwir, bydech chi'n mynd â copi o'r Beibl a rhoed yn ei dwylo nhw, hyn y bydde yn ei ddigwydd, bydde nhw yn rhwygo darnau helaeth allan ohoni, dweud, wrth gwrs, dyw hwnna ddim yn wir. Ac bydden nhw wedi gwneud ymdrech fawr i newid y neges yn troi i rhywbeth arall. Hynny yw, nid oedden nhw'n hoffi agweddau o'r Efengyl, ac wrth gwrs gellir dadle gawn ni bod nhw'n grefyddol. Yn amlwg, yr oedden nhw'n hoffi rhai agweddau amrywiol ar y crefydd. Mi fydden nhw wedi dweud, wel, mae hwn yn rhywbeth hyfryd. Mae'r agwedd yma o'r hyn a ddysgodd Crist yn rhywbeth i ni gadw ato. Mae'n rhywbeth sydd yn berthnasol i'r oes yma. Dyna be fydden nhw'n dweud, ond wrth gwrs, fydden nhw'n tynnu agweddau eraill i ffwrdd. Angen am yr ail enedigedd er enghraifft. Bydden nhw'n sicr yn gwadu yna. Dyna beth gafodd ei dysgu yn y colegau am ddegawdau, a dyna beth ath i'r pwlpidau, ac fe wnaethon nhw ymdrech deg i gwacau'r capeli. Achos pam yn y byd fydde rhywun yn trafferthu mynd i gapel, dim ond i glywed y neges oedd ganddyn nhw. Mae'n erchill beth gafodd ei wneud yma o bob gwlad yn ein capeli a colegau dros y blynyddoedd. Yn sicr, roedd rhain yn anghyffyrddus a nifer o agweddau o'r Efengyl. Ac felly mynd ati i newid pethau. Neu falle, ni'n gweld yn ein capeli bellach, bydd ni'n gweld pobl sydd yn dod i'r oedfa. Ac yn mhen rhyw adeg yn ystod i cyfnod yn y capel yn dod i weld nad ydyn nhw mor gyffyrddus gyda rhywbeth. Efallai wedi dod i ddeall o'r diwedd, ac maen nhw'n dewis ymuno gyda grŵp arall o bobl, mewn capel arall, sydd yn agosach at y safbwynt maen nhw'n hoffi. Ond nid yw hwnna mor gyffredin. Mae wedi digwydd dro ar ôl tro. Mae yna rhywbeth o'r diwedd. Falle nhw ddim wedi cael y sylw heiddiannol maen nhw'n credu, neu falle bod yna rhyw bwysles, doedden nhw ddim wedi sylwi ar hynny o'r blaen, ac falle bod hwnna'n amharu ar ei bywyd. Falle yn anhapus ar y disgwyliadau, mynd ati i feddwl, wel, hoffwn ni rhyw fath o Efengyl arall. Ond beth sydd yn gyson drwy gydol gair Duw, o'r dechrau i'r diwedd, fod dod yn Gristion, neu, fel ni'n gweld yn yr ysgrythyr yn aml, dod yn aelod o deyrnas Dduw, mae rhodd yw e. Dyna yw'r prif neges. Mae rhodd yw e. Pwysleisio gair Duw, ni all unrhyw un, unrhyw berson, wneud unrhyw beth i ennill y fraint. Dyna beth yw'r brif neges. Ni allwn ni dalu arian, ni allwn ni ennill drwy fyw bywyd o safon, neu bywyd o foesoldeb uchel, yn wir, hyd yn oed, os i'r lygad allanol y byddwn ni lwyddo byw rhyw fywyd y gorau posib, be mae Beibl yn dweud wrthyn ni, fyddwn ni dal yn dod yn fyr. Ac ni ellir ein galw ni yn Gristnogion. Dyna beth yw'r prif bwrdwn y neges. Y Beibl o Genesis i datgyddiad. Ac felly, adnod y testyn yn addas iawn ar gyfer llawer heddi. Efallai mai dyma yw eich cwestiwn chi. Efallai, dyma be fydda'r rhai oedd yma chydig o flynyddoedd yn ôl. Dyma falle be fydda nhw'n gofyn. Falle'r rhai sy'n mewn capeli eraill yn dysgu rhywbeth gwahanol. Efallai, be fydda nhw'n dweud yw hyn. Pwy all fod yn gydwedig te? Pwy yn y byd sy'n gallu bod yn Gristnogion? Achos os yma beth i chi'n dweud yn wir, a dyma'r feirniadaeth, os ydych chi'n gywir ar yr Efengyl, pwy yn y byd gall fod yn Gristion? Achos does dim dealltwriaeth ganddyn nhw. A dyna'r broblem dro ar ôl tro. Y pobl ddim yn hoffi'r Efengyl, ddim yn deall yr Efengyl. Dyn wastad eisiau gwneud yr Efengyl yn rhywbeth y mae nhw yn ei wneud,
Ac yna pan maen nhw'n gwrando ar neges fel sydd o'n blaenau ni fan hyn ac mewn capeli tebyg I hon, mi fydden nhw yn gwylltio, yn gadael, yn beirniadu ac yn gofyn y cwestiwn, wel, pwy yn y byd gall fod yn gadwedig? Pwy sy'n gallu bod yn Gristion os ych chi'n dweud y fath beth? Wel, allwch chi ddadlau ar un llaw, mae'n gwestiwn digon teg. Ond mae'r ateb yn ddigon clir, achos dyma yw'r neges y Beibl o Genesis I datgyddiad. Felly, mae'r adnodau sydd o'n blaenau ni'n gobeithio, ni'n mynd I ateb y cwestiwn yna. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych ar ymholiad arwynebol. Yn ail, ymateb trienus, ac yn olaf, cwestiwn pwysig. Wel, yn gyntaf, yr ymholiad arwynebol. Y cwestiwn ni yma, ceisio arwynebol. Nawr, I bob ymddangosiad, da oedd y gŵr yma, y gŵr ifanc yma, roedd yn ddyn neis, roedd yn ddyn da, I bob ymddangosiad. Gelwyr y gŵr yma ar sail be mae Matthew yn dweud, a Marc a Luc, mae yn arweinydd ifanc cyfoethog. Yr oedd yn fawr I barch o fewn y cymdeithas, siŵr o fod. Yn debygol, mae swyddog y synagog oedd hwn, felly'n grefyddol. Ac roedd yn amlwg yn ôl Marc ei fod o ddifrif yn ei geisio. Nawr, mae yna rhyw ymholi yma, mae yna rhyw ddiddordeb yma, mae'n ddyn da iawn, mae'n ddyn crefyddol iawn, mae'n ddyn cyfoethog iawn, mae'n ddyn mawr I barch, mae wedi cyrraedd swydd o statws, ac felly yn amlwg I gyrraedd swydd I statws, mae'n llawer o bobl wedi ategu'r ffaith y mae hwn yn heiddi'r swydd. Does dim byd am hwn sydd yn amheus. Allwn ni ymddiried yn hwn I wneud y swydd, yn enwedig os oedd yn swyddog y synagog. A mae hefyd yn dangos ei fod o ddifrif. Pam? Achos ni'n dysgu yn yr efengylau eraill, fe redodd ac fe bengluniodd Nawr, mae hwnna, I ddweud y gwir, byddwn ni'n dweud bod hwnna'n rhoi ar lefel uwch na crefyddwyr I ni'n gyfarwydd ag capelwyr sydd yn mynd o ran traddodiad. Mae hwn mewn rhywbeth arbennig am hwn. Mae yn I osod o'r neilltu, achos mae hwn wedi rhedeg mewn ac wedi penglunio. Roedd hwnna'n cymryd eitha tipyn, ac mae'n dibynnu ar eich cymeriad chi, a mae'r rhai pobl ddim yn dieddol o wneud pethau mor amlwg yn allanol, ond roedd hwn yn ddyn parchus, cyfoethog, mawr I barch, ond mae dal yn dod ac yn rhedeg mewn ac yn plygu lawr. Adnod 18. A rhyw lywodraethwr, a fynodd iddo, gan ddweud, athro da. Chi'n gweld pa mor barchus yw e? Wrth neithir pa beth yr etifedda fi fywyd tragwyddol. Mae'n cyfarch ar Iesu yn y ffordd gywir. Mae hwnna hyd yn oed cam yn lefel uwch na beth ni'n gweld heddi. Os oes unrhyw un yn dod I bresenoldeb Duw mewn capel heddi ac yn dod ac yn meddwl bod nhw'n dod ac yn gweddio, maen nhw'n I drin fel rhyw ffrind bach. Rhyw gyfaill bach. I ni'n gallu siarad efo rywsyd. Allen ni ddod i'w bresenoldeb. Ond dyna fel mae Cristnogion yn meddwl, heddi rai modern, falle, dyn nhw ddim wedi gweld mawredd Duw, dyn nhw ddim wedi teimlo'u pechod nhw, achos maen nhw'n gallu dod i'w bresenoldeb, pryd bynnag maen nhw eisiau, yn anaml iawn, dyn nhw ddim yn dod i'r cwrdd yn reoledd, falle, a pan maen nhw'n dod, dyn nhw ddim wedi rhoi unrhyw ymdrech yn y ffordd maen nhw'n edrych, yn y ffordd maen nhw'n dod, unrhyw beth, ac maen nhw'n meddwl gen nhw ganu iddo fe mewn unrhyw ffordd. Ond mae hwn wedi dod, wedi penglunio lawr yn syth, a mae wedi dweud athro da. Mae'n rhoi'r holl barch i'r Iesu. Ond mwy na hynny, mae'n gofyn y cwestiwn gorau, mae yna ymholiad ardderchog yma. Mae'n mor gywir yn yr ymholiad. Yn amlwg, mae'n meddwl am faterion pwysig, ysbrydol, tragwyddol. Ond ydy hwnna, am rai fel hyn, gallu'r dweud heddi. Faint sydd yn dod ac yn gofyn cwestiynau fel hyn heddi? Dim llawer. Allai ddweud hyn wrthych chi, does dim ciw hir I cael sgwrs da fi ar ddiwedd yr oedfa yn gofyn cwestiynau fel hyn. Pryn yw'r adegau, falle gewn ni neges ar y we, a rhywun di gwrando ar y bregeth a di dweud hoffwn I ddysgu mwy. Mae'n fwy tebygol fydd rhywun yn falle'n anfon rhyw neges o feirniadaeth yn yr oes hon, ddim yn hoffi rhyw agwedd, ond I gael rhywun sydd yn dod ac yn ymholi y cwestiwn yma am fywyd tragwyddol. Mae'n amlwg bod hwn wedi meddwl am y peth. Sym llawer y meddwl am unrhyw beth heddi, nag os o bwys.
Sicr ddim am faterion yr enaid, dim am faterion tragwyddol. Os yw yn rhywbeth sydd yn dod yn agos at grefydd, fydd e'n rhywbeth mwy sydd yn ymwneud â'r amgylchfyd a cyd-fyw a'n brodyr a'n chwiorydd. Sut i fod yn garedig i bobl, a falle sut allan ni helpu pobl llai ffodus na ni, a sut allan ni helpu'r awyr i ni'n anadlu a'r moroedd o'n cwmpas ni a edrych ar ôl yr anifeiliaid. Ond nid dyna'r lefel ysbrydol, os dyna'r gair, dim dyna yw'r gair, ond dyna be maen nhw'n defnyddio. Dyna pa mor bell mae rhyw ymholiad ysbrydol wedi dod heddi. Dwi'n dod yn agos i'r tragwyddol. Sim llawer yn ymholi mwyn gwybod a yw fe enaid i'n saff i tragwyddoldeb. Dyw hwnna ddim yn dod yn agos. Dyw'r eirfa yna ddim yn ei meddwl nhw. Mae'r peth pellaf i ffwrdd. Dim llawer sydd yn meddwl fel hwn. A felly gellir rhoi clod fan hyn. Mae hwn mor galonogol. Ond dyma beth sydd yn frawychus yw nid oedd hwn, nid oedd ei geisio fe yn werth dim. Doedd e ddim yn ddwfn iawn. Ac i ni newydd ddweud, mae hwn yn wych, byddwn ni'n dwlu cael pobl yn ymholi fel hwn. Ac yna i ddweud ar y llaw arall, yr oedd ymholiad hwn mor arwynebol, does dim dyfnder yn yr ymholiad. Dyw e ddim wir yn ceisio. Ond byddwch chi'n troi rhwng, wel, mae di rhedeg mewn, mae di penglunio. Mae e'n barchus, mae'n grefyddol, mae di dod at yr union person cywir, mae di dod at Gris, mae di dweud yr athro da, mae di dangos parch iddo, mae di gofyn y cwestiwn pwysig wrth neithiwr pa beth yr etifeddaf i fywyd tragwyddol, beth sy'n rhaid fi wneud i gael bywyd tragwyddol. Mae di gofyn am bethau ysbrydol tragwyddol, ond yn ei dal i honni mae arwynebol oedd i ymateb, oedd i ymholiad e. A ni'n gweld hynny yn ymateb yr Iesu, adnod 19. Yr Iesu o ddywedodd wrtho, pa ham ymgelwi yn dda, nid oes neb yn dda, ond un sef Duw. Felly mae'n mynd at yr hyn mae newydd ddweud. Mae yn ei gywiro fe yn y peth gorau mae di dweud. Allwch chi ddychmygu ni'n neud na heddi? O, bydd yna e-byst i ri yn cwyno. Pidiwch a siarad fel na am hwn. Paid a upsetio'r un sy'n ymholi. Chi ddim eisiau fe byd o dod eto. Chi'n wneud na. Ond mae'r Iesu'n delio dy hwn yn syth. Mae di gweld i namau, mae'r Iesu'n gwybod beth sy'n o le ar hwn, mae di dirnadu, mae'n gwybod beth sy'n ei gael o'na. A mae hwn di dweud, ti di gael o fi'n athro da, ond ti ddim yn deall am beth ti'n sôn. Gwybyr Iesu nad oedd y gŵr ifanc yn deall yn iawn yr hyn y ddywedodd. Yn galw'r Iesu'n athro da, yr oedd yn gwybod yr hyn oedd yn ei feddwl. Achos ni'n gweld yn y ffordd ymatebodd y gŵr i eiriau'r Iesu. Ni'n gweld yn adnod 20. Grandewch ar y geiriau yma am ddisgrifiad. Ond y diwn yn dangos i chi, oedd yr Iesu'n gwybod yn barod, ond grandewch. Ti a wyddost y gorchmynion, na odi neba, na ladd, a mae hwnna'n wych yn dwi. Mae'n gwybod bod godineb yn anghywir, la ladd, na ladrata, na ddwg am dystiolaeth, anrhydeddad y dad a pham. Be mae'n dweud, ti a wyddos y gorchmynion, ti'n gwybod rhain, ti'n berson da, ti'n berson crefyddol. 21. Ac efe ddywedodd, hyn oll a gedwais o ymhleiengtid. Dyna'r broblem. Adnod 22, ar Iesu pan glybu hyn a ddywedodd wrtho, yma un peth eto yn ôl i ti, gwerth yr hyn oll sydd gennyt a dyro i'r tlodion, a thi ag ei drysor yn y nef a thyred canlyn fi. Nid oedd y gŵr yn barod i wneud yr hyn a ddywed yr Iesu, ac felly nid oedd wir yn ei barchu digon i wyfyddhau. Nag oedd, pan i chi meddwl, fe redodd e fewn, fe bengluniodd e fewn, fe nath e gyfarch e'n barchus, fe holodd e'r cwestiwn gorau gallwch chi di gofyn. Ond yn amlwg, dyw e barch e tuag at yr Iesu fawr o werth. Dim werth dim byd. Achos os yw'r Iesu yr hyn yw e, ac o i fod e'n ei barchu fe, beth bynnag fydde'r Iesu yn ei ddweud, bydde fe di gwrando ac i fyddhau. Petai ei galon yn iawn. Petai ei barch at yr Iesu yn iawn. Petai na waith o'r ysbryd glân yn ei galon mi fyddech chi'n gwybod be bynnag mae'r Iesu mynd i ddweud wrthai, mi fyddai wedi gwrando.
Ond nid yw yn wir, mae pobl yn gallu dod fyny ac maen nhw'n mynd falle mewn capel mwy falle byddai'r pobl yn mynd lan gyda cwestiwn mawr maen nhw eisiau gofyn am gyngor am rhywbeth, ond newn nhw ddim lan at rai pobl yn gwybod newn nhw roi'r ateb anghywir. Felly maen nhw'n mynd at y bobl lle gewn nhw'r ateb cywir. A dych chi erioed i wneud dwi wedi wneud y sawl gwaith, dwi ddim wedi ymholi falle yn y gwaith, dwi ddim wedi mynd lan i ofyn i rhai pobl, achos dwi'n gwybod, dwi ddim yn siŵr os dwi eisiau'r ateb yna, fe ai a dreina draw fyna, maen nhw'n mynd i roi'r ateb dwi'n hoffi. Ond ydyn ni'n mor aml fel i ni dim ond eisiau un ateb, ac os na gewn i'r ateb yna, ni ddim yn hapus. Doedd hwn ddim eisiau clywed hynny, mae'n dangos doedd e ddim wir, achos pan nath yr Iesu ddweud iddo, beth oedd angen i wneud yn ateb i'w gwestiwn oedd e ddim yn fodlon, gan nad oedd am gael ei wahanu o'i gyfoeth. Roedd eiddo y gŵr ifanc yma, ei arian, ei gyfoeth yn meddwl cymaint iddo, ond hefyd, beth arall sydd yn profi o'i ymatebau, roedd e'n meddwl ei fod e wedi cadw'r gorchmynion ers yn un fach. O'm ieuenctid. Dwi wedi cadw'r gorchmynion. Mae'r ddoi ymateb yn driennus, ond yw e? Mae'n dangos pa mor arwynebol yw e. Mae e wir yn meddwl bod e wedi cadw'r gorchmynion. Does dim syniad ganddo fe beth yw ystyr y pethau hyn. Ac pan mae'r Iesu'n dweud wrtho fe am ei eiddo, dwi e ddim eisiau gwerthu eiddo. Mae ei eiddo yn bopeth. Mae wedi gweithio'n galed am hwn. Mae'n mwynhau ei gyfoeth. A dwi'n fodlon rhannu peth o fy nghyfoeth, ond hwn yw popeth i fi. Hwn yw popeth i fi. A dwi ddim eisiau gwared ar hwn, ac felly dwi ddim yn hapus. Felly yn syth gellir gweld, nad oedd gwir ddealltwriaeth yma o gwbl. Doedd dim gwir ymholiad yma. Nid oedd wedi gweld ei hun, nid oedd wedi gweld ei bechod, a beth i ni'n dysgu o'r ysgrythau, rhaid i bob enaid, os am fod yn blentyn i Dduw, os i chi am fod yn Gristion, rhaid i ni fod wedi gweld ein pechod, ein hangen. Felly mae'r Iesu'n defnyddio'r gyfraith i ddangos hyn iddo. Trwy'r gyfraith a gwaith yr ysbryd glân, i ni'n dod i weld ein pechod. Nawr, mae'r gŵr ifanc yma yn amlwg yn poeni. Ond yn ansicr, ac yn ansicr a oedd wedi gwneud digon. Ac felly, dyma beth sydd tu ôl cefn ymholiad o gŵr ifanc yma. Mae'n dod i'r Iesu am gadarnhad. Mae'n dod i'r Iesu yn gofyn iddo fe ac yn gobeithio fydd yr Iesu'n dweud, paid â phoeni, mae popeth yn iawn. I ti wedi wneud gymaint i'r synagog. Ti wedi helpu rai llai ffodus na ti. I ti'n barchus, i ti'n fawr dy barch. A roedd y gŵr ifanc yma, siwr o fod yn gobeithio fydd yr Iesu a'r arweinydd crefyddol yma, a bydde hwn yn teimlo, wel, dyma beth dwi'n dod ac yn ymholi, a dwi'n gofyn y cwestiynau iawn, ond dwi eisiau rhyw gadarnhad fy mod i'n iawn. A felly, yn yr capeli modern heddi, dyma beth fydde'r gobeith y gŵr ifanc yma yw, fydd y gweinidog yn dweud, iawn, gei di ddefydyddio a dod yn aelod mis nesaf. Ti di dweud y pethau iawn. Gei di ddefydyddio, gei di ddod yn aelod, a fi popeth yn iawn, paid ei affoeni am pethau, yna, achos sneb gallu fod yn berffaith, ond mi rwy ti'n gofyn y pethau gywir, a ti'n mor dda, a felly dyna beth oedd yn gobeithio fydden ni glywed. Ond dyna, mae'n driennus, dwi'n ofni, mae dyna beth i ni wedi cyrraedd yn gwlad ni a gwledydd cyfagos yn ein capeli ni, bron iawn, dyna yw'r efengyl, yw falle trwy fagwraeth ac yn dod lan ac yn dod ac yn ymholi'r pethau cywir ac yn barchus ac yn dod ac yn dweud, ie, popeth iawn, paid â phoeni, sy'n eisiau disgwyl dim i mwy, a fe gei di ddefydyddio, a fe nai ti'n aelod, ond dyna fel mae e. Mae'n codi dychryn arnoch chi. Mae'r Iesu wedi gweld, doedd hwn ddim yn deall. Doedd ei galon e ddim wedi deall yr efengyl o gwbl. Ond oedd e'n gofyn y pethau cywir. Gewch chi symud ymlaen, beth am yn ail yr ymateb triennus. Mae'r ymholiad yn un arwynebol tu hwnt, a mae'r Iesu wedi sylwi hwn yn syth. Yn gwybod, wrth gwrs, oedd yr Iesu'n gwybod hwn cyn i'r gŵr ddod ato. Ond mae'n profi'r peth yn yr ymateb. Ond yn ail, yr ymateb triennus adnod 23. Ond pan glybu fe y pethau hyn, fe a aeth yn athrist. Cynnwys yr oedd fe yn gyfoethog iawn.
am adnod. Am adnod. Fe ath ei ffwrdd yn drist, achos mae'n gyfoethog. Allen ni fod yn meddwl am rai, sawl un sydd wedi mynd ofyn yn grac ac yn drist. Sawl un sydd wedi gwrando ar bregeth yma ar Brynawn Dydd Sul, sydd wedi gadael y lle yma yn wyllgacwn. A dalle byth yn dod nôl. Achos, falle nid bod nhw'n gyfoethog, achos bod nhw'n boblogaidd. Achos bod nhw'n dalentog. Achos bod nhw'n brysur yn ei gwaith. Achos bod nhw'n dda yn chwaraeon. Achos bod nhw'n beth bynnag. Gallech chi restru'r pethau. A falle bod nhw wedi dod i sylwi, mae hwn yn ddiw i fi. Sawl un dros y cynrifoedd, sawl un fan hyn sydd wedi mynd yn drist. Na, fi'n gwybod bod rhai yn ein cyhyddo fod yn eithafol ac yn hiarnaidd. Mae'n rhyfedd yn diwe. Yn aml iawn, y rhai sydd wedi cyhyddo ni o fod yn hiarnaidd ac yn eithafol, yw'r math yma o bobl yn aml yn dilyn llwybr crefyddol mwyaf deddfol dwi erioed wedi weld. Fwyaf llym, allanol. Ond nid yw'n codi dychryn arnoch chi, efallai wedyn maen nhw'n troi'r cyhyddiad achos bod nhw'n sylweddoli fel y gŵr ifanc yma. Doedden nhw ddim wir wedi deall efallai, dwi ddim yn gwybod, tragwyddoldeb a ddengys. Rhain yn dod i wrando yn y gobaith, efallai o glywed rhywbeth fydd yn ei dyrchafu nhw, ond nid yw'n mor wir. Sawl un sydd yn dod ac yn yr cwrdd yn y pethau, a maen nhw'n gobeithio clywed rhywbeth fydd yn ei dyrchafu nhw, yn ei clodfori nhw am eu hymdrechion. A falle bod nhw am i'r eglwys, y capel, le bynnag mae yn gobeithio fydd y gweinidog neu'r swyddogion yn ei dyrchafu nhw ac yn rhoi clod iddyn nhw ac yn dweud, mae rhaid i ti ddod i weithio gyda'r pobl ifanc. Mae eisiau rhywun fel ti gyda'r pobl ifanc. A mae hwnna efallai yn codi'n gobeithio ni ac yn teimlo'n dda am y peth, a fe gei di fod yn un o'r diaconiaid yma hyn ychydig, a ni'n dechrau teimlo'n fach. Sawl un sydd wedi bod felly? A phan rhoddir y disgwyliadau o air Duw. Bod rhain o fewn i cyrraedd yn fath o bethau maent yn fodlon i wneud, maen nhw'n meddwl, wel ie, dyma beth dwi eisiau. Dyn nhw'n mynd i deall. Maen nhw'n meddwl bod crefydd yw, os dwi gallu gwneud cyfres o bethau, hyd yn oed o fewn yr cyffiniau efengyloedd, mae dal rhyw bwyso ar ein henw da. Ond mor aml, yr hyn a gawn, yr ymateb fel y cafodd yr Iesu, yr oedd yr Iesu yn gwybod ble oedd calon y gŵr ifanc yma, ble oedd ei drysor. Roedd gan ei gyfoeth y fath afel ar ei enaid. Ac felly defnyddiodd yr Iesu hyn i'w herio. Dwi ddim yn defnyddio hwnna bob tro. Ni fydd yr Iesu yn defnyddio'r un peth. Nid cyfoeth fydd yr Iesu yn defnyddio bob tro. Fydd ddim yn gofyn i bob un cyfoethog gwerthu'r cyfan sydd ganddyn nhw. Dwi ddim wedi wneud hynny. Dwi ddim wedi cyfrddol llawer lle mae hwnna wedi bod yn rhan o'r broses yma o'r argyhoeddiad. Ond mae'n gallu wneud hyn. Dyma beth sy'n bwysig fan hyn. Yr oedd yr Iesu yn gwybod ble oedd calon hwn. Ac roedd yr Iesu yn gwybod doedd e ddim yn deheu am grys ddigon i fyddhau iddo. Petai hwn wir yn poeni am dragwyddoldeb, a'r Iesu'n dweud gwerth y cyfan, dyle fe dweud fe'n werth y cyfan nawr. Dyle fe wedi bod petai wedi cael unrhyw owns o ddealltwriaeth. Ond doedd dim clem dy fe, doedd dim gwaith o'r ysbryd glân ar ienaid e, doedd e ddim wir eisiau sicrwydd cardwedigaeth, oedd e dim ond eisiau clywed, ti'n neud popeth yn iawn. Felly oedd yr Iesu'n gwybod beth oedd Duw y gŵr ifanc yma. Fe ddim yn defnyddio'r un peth i bob un ohono ni fan hyn, neu rai sy'n gwrando. Fe ddaw a her i'ch calon chi, i ddangos i chi trwy waith yr ysbryd glân, yr hyn yw eich Duw chi efallai. Hyn sydd rhaid i chi droi cefn arno. Gan nad oes na le i wasanaethu mamon a Duw. Ac dyna be fydd yr ysbryd glân yn defnyddio i argyhoeddi. Ac efallai fydd yn ormod i chi. Hyn o fel cadw'r sabath. Fydd y mwyafrif o bobl sy'n ceisio heddi ddim yn fodlon cadw'r sabath. Mae hwnna'n ormod iddyn nhw.
diwrnod cyfan mewn wythnos i roed yn llwyr i bethau Duw. Dyn nhw'n eistedd lawr yn gwylio teledu, dyn nhw'n eistedd lawr yn gwylio match ar y teledu, dyn nhw'n eistedd lawr yn cael gorffwys ac esgeluso'r cwrdd bore pnawn neu nos. Maen nhw eisiau mynd mas i'r siop, maen nhw eisiau mynd i'r trath ar y sil, maen nhw eisiau mynd i'r tŷ bwyta neu beth bynnag yw e. Chi'n oed disgwyliadau cadw'r sabath? Dyw Crist ddim yn golygu digon i fi. Petai'r Iesu'n dweud, mae rhaid i cadw'r sabath. Wrth gwrs, fydd yn yr achos yma, dwi'n dweud hynny, mae wedi gweld beth arall oedd ar ei galon. Ond falle, trwy bregethiad y gair, fydd na rhywbeth yn cael ei ddweud, a fydd yr ymholwr arwynebol yma'n dod i'r oedfa, yn dweud bod nhw'n dwlu ar pob rhan o'r oedfa, ac efallai, wrth fynd heibio, fydden ni wedi cyfeiriad y sabath. A maen nhw'n dweud, dwi ddim yn fodlon rhoi'r sabath lan. Fe ddoi ambell rhaid pan mae'n siwtio fi, na'r un fath o dro, byddwn ni'n sôn am y ddiod feddwl. Dwi'n credu bod y ddiod feddwl yn erchill o beth. Ond mae mwy afrif o'r Cristnogion yn meddwl bod iawn, dychmygwch petai'r Iesu. A dwi'n benderfynol fi'n gwybod pa mor bechadurus mae wedi dinistrio bywydau. Allen ni fe mlaen a roi fe esboniad, dim dyna yw bwrdd yn y neges yma. Ond petai na rhyw berson ifanc yn dod i wrando ar bregeth, a bod na rhywbeth wrth fynd heibio yn sôn am y ddiod feddwl, bydden nhw'n dweud, dwi ddim yn fodlon mynd i'r gwesti a cael pryd o fwyd heb glasiau bach o win. Mae hwnna'n ormod i fi roi fyny. Dwi ddim eisiau peidio mynd gyda fy ffrindiau pan dwi'n mynd i weld gêm rygbi ar ôl a cael peint neu ddau. Sa chi'n disgwyl fi wneud na? Bydden nhw'n meddwl bod fi'n od os na i gael peint neu ddau. Dwi ddim eisiau peidio meddwi ar nos Sadwrn pan dwi'n y tŷ a dwi jyst eisiau anghofio popeth a dwi eisiau cael... A dychmygwch petai ni, dwi'n mynd yn cyfeirio at y ddiod feddwl. Bydd yna rhyw berson ifanc neu pwy person hun falle yn dweud, mae hwnna mor llym. Sa'n fodlon rhoi y diw bach yna lan. Chi mor eithafol. Enghreifftiau chi, mae'r ysgrythyr yn llawn ohono fe. Mae yna gymaint yn mynd i fod yn uffern achos bod nhw ddim wedi bod yn fodlon troi cefn ar rhywbeth bach. Bod o'n fawr. Herod yn trafod gyda Ioan Fedyddiwr. Mae'n anhygoel yn diwy. Ond nid yw'r union yr un peth. Yr oedd Herod yn awyddus sgwrsio gyda Ioan Fedyddiwr. Yr oedd yn barod ymholi mwy. Oedd wedi cael ei ysgwyd, oedd eisiau. Oedd yn dweud, mae hwn yn ddyn da. Dwi eisiau ymholi mwy gyda Ioan Fedyddiwr. A mae hwnna'n beth da, rhywbeth parchus. Ond nid oedd Herod yn barod gwneud yr un peth yr heriodd Ioan ef. Yr oedd Duw wedi rhoi trwy'r ysbryd glân y neges yr her i Ioan i roed i Herod. Yr oedd Herod mewn perthynas anghywir, anfoesol, godi nebys, yr oedd mewn perthynas ag Herodias. Yr oedd hwnna'n warthus, yr oedd yn afiach o beth. Ond oedd e ddim yn fodlon troi cefn ar y berthynas. Cymaint o afael oedd y berthynas ar ei enau de. A bydde wedi meddwl edrych ar Ioan yn dweud, ti'n gofyn i fi troi cefn ar Herodias? Dwi ddim yn mynd i ddigwydd. Dwi ddim yn mynd i roi hwnna lan. Ond nid yw'r union rhywun peth? Nid dyma'r efengil, dydych chi ddim yn dod yn Gristion trwy ymadael ag Herodias. Dydych chi ddim yn dod yn Gristion trwy werthu'ch eiddo chi. Dydych chi ddim yn dod yn Gristion trwy byd o yfed, a byd o partio, a byd o meddwi. Chi ddim yn dod yn Gristion trwy stopio'r peth yna. Na, ni'n yn dweud hynny, ond beth i ni yn dweud yw hyn. I ni'n gallu gweld yn aml ble mae eich diw chi, ble mae eich trysor chi, ble mae eich cariad chi, a mae e'n dangos i chi nad ydych chi'n caru'r Iesu, nad ydych chi'n ceisio'r Iesu, nad ydych chi'n dymuno am sicrwydd cadwedigaeth. Gymaint o afael sydd gan y byd a'i bechod ar yr enaid. Union fel y gŵr ifanc yma, yr un cyfoethog. Gai ofyn, oes yna rhywun sy'n gwrando sydd yn yr un sefyllfa, falla'ch bod yn ceisio am wybod mwy, yr ydych yn poeni nad ydych chi'n iawn, nid ydych yn mwynhau heddwch yn yr enaid, does dim heddwch cydwybod ganddo chi, mae yna rhywbeth yn pigo'ch cydwybod chi, bod pethau'n cweit fel y dylse fe fod, chi ddim yn siŵr o gadwedigaeth. Efalla'ch bod yr ydych yn dod yn gobeithio, neu'n gwrando ar y we, yn gobeithio bydd y neges
yn eich clodfori am fod o ddifrif am bethau fel hyn. Falle mae dyna be mae rai pobl yn gwrando yn y gobaith. Falle am glywed nad oes rhaid i chi newid rhyw lawer. Ond nid byddai pregethwr llawer mwy poblogaidd, allai ddweud hyn, byddai llawer mwy o ffrindiau gyda ni fan hyn. Ta ni wedi bod tipyn bach mwy ofalus yn beth o'n i'n dweud. Petai ni wedi dweud yn iawn i chi fynd i gyngherddau, a iawn i chi fynd i glybiau, a iawn i chi esgyluso'r sil, a mae jyst caru'r Iesu sy'n rhaid i chi wneud, tybiwn ni fydd yna gynulleidfa weddol yma. Ond edrychwch arno ni. Lle chi ddim bod all llain allwn. Ond ydyn ni eisiau newid y neges? Wel, ni ddim yn mynd i newid y neges. Achos ni'n gwybod, dim ond dweud y gair sy'n rhaid i Dduw wneud. Ac fe fydd na argyhoeddiad o bechod yn dod ar bobl. Ac y gobaith yw maen nhw'n gwybod pa le i droi i glywed y neges. Falle bod rhai yn dyheu am cael clywed. Cyn belled bod proffes da chi. Cyn belled bod chi wedi dweud bod chi'n caru'r Iesu a bod chi wedi cyfesu'ch pechod. A bod chi'n dod i'r cwrdd yn weddol reolaidd, yn byw yn weddol. Chi'n cymysgu gyda'r byd ar eu tylerau nhw, ond chi'n mynd gyda nhw'n weddol bell ar hyd y llwybr o fydolrwydd, ond chi'n gadael am un y bore yn lle 3. Neu chi'n gadael am un ar 10 yn lle 12. Chi'n teimlo well am eich hun, chi ddim cweit mor wael yn nhw. Ond yn sicr, chi ddim yn fodlon colli'r fraint o bod yn eu cwmniaeth nhw. Chi ddim yn fodlon troi cefn ar rhai pethau. Dyma'r broblem. Mae ganddo chi rhywbeth sydd yn rhy bwysig i chi, ond nid oes sawl un sydd wedi bod yma, mae yna rhywbeth arall sy'n rhy bwysig iddyn nhw. Mae yna lot o capeli sydd ddim yn mynd i herio yna, ac felly dyn nhw ddim yn mynd i teimlo'n euog amdano fe fydden nhw'n clywed rhyw fath o efengyl, ond fydd neb yn cwestiynu nhw o gwbl am y pethau eraill, ac felly maen nhw'n aros am ddegawdau, a maen nhw'n jwmpol yn yr awr a cael pob math o hwyl yn ei hoed fawn, ond oes neb yn ei herio nhw. Ond os glywan o'r efengyl, fydden nhw'n troi cefn arno fe, a maen nhw'n mynd i ffwrdd yn grac yn dris beth bynnag yw e, ond dyn nhw ddim eisiau'r efengyl yma. Falle pnawn mae'n ei ymhen blynyddoedd, fe glwch, fe fydd yna rhywun yn clywed bod rhywbeth i ni wedi cyfeirio ato wir yn Dduw i chi, a rhaid ei adael. So os unrhyw beth yn tynnu Crist oddi ar y gorsedd eich calon, yna mae rhaid i chi adael e. Mae rhaid chi troi cefn yna. Ond falle bod chi ddim yn fodlon. O'n i'n siarad yn ddiweddar, a o'n i'n sylweddoli yn pregethu rhywle, nes i gyfeirio rhywbeth tebyg i hyn. Ac o'n i'n sylweddoli bod yna fachgen ifanc yna, oedd y cyfle ganddo fe i gael i anrhydeddu yn un o'r meysydd chwaraeon gorau gallech chi fod yn cael, a'ch clodfori, a bydde fe lawr bod chi wedi cynrychioli nhw. Nid cynrychioli'ch gwlad, ond falle un cam lawr yn y brifysgol. Nes i gyfeirio at hyn. Ond rwy'n arall wedodd o ddau ar y diwedd, yn gwybod mae e'n union di bod trwy yna, gollodd e'r cyfle o gael cynrychioli mor uchel ag oedd yn bosib, fel gŵr ifanc yn y coleg. Achos oedd eisiau sefyll dros Grist ar y Sabath. A gallai fe wedi cael ei gydnabod gan gymaint, oedd e lawr yn llyfrau hanes, bydde wedi cynrychioli yn wych yn o bob sôn, ond gollodd e'r cyfle pam, achos oedd e'n gwrthod ymarfer ar y sil. Yr oedd e'n barod yn Gristion, ond oedd wedi weld, na, mae Crist yn popeth i mi, mae e'n fwy na cael fy nghydnabod gan fy nghyd y myfyrwyr neu beth bynnag. Dwi ddim eisiau hwnna lawr, a bod nhw'n pobl gallu dweud, ti'n gwybod pa mor dda oedd hwn? Na, fe gollodd e'r holl gyfle, pam? Achos Crist, ond oedd y gŵr ifanc yma fan hyn, na gyd o'r rhaid wneud oedd gwerthu eiddo, rhoed i'r tlawd, oedd e ddim yn wneud unrhyw beth arall, ond oedd e ddim yn fodlon pam, yr oedd e'n ddiw iddo, a oedd e ddim eisiau cael gwared ar y pethau hynny. Sawl un fydd yn grac. Dywed J.C. Ryle am y darn yma. Mae hwn yn ddarlun i chi, ond nid yw e. J.C. Ryle yn disgrifio'r darn yma fel llong, efallai bod y llongwyr ar y llong wedi delio gyda nifer o dyllau achos o dŵr yn dod i mewn i'r llong.
Oedd yna walla ar y llong, a felly oedd y llongwyr wedi trwsio, wedi cael pren a giro fe, gosod stwff dros i ben, wneud yn siŵr nad oes dŵr yn dod mewn. Reit ar draws y llong mawr yma i gyd. A'r holl long, tylle, yn trwsio fe, rai ar y top, rai ar y chydig bach ar y gwylod, ac yn y blaen. Ond y broblem oedd yna dwll bach reit ar waelod y llong. Ac chi'n sôn am twll lleia posib. Ond o'n nhw wedi blino nawr, dim awydd yn nhw i fynd a symud yr holl bethau a mynd heibio beth bynnag yw a mynd lawr i waelodion y llong a ffeindio'r twll a'i lenwi fe. Felly wnaethon nhw ddim, a beth sy'n digwydd yw mae'r llong yn suddo. O'n nhw wedi llenwi'r tyllau eraill i gyd, o'n nhw'n fodlon dar tyllau eraill. Dim problem da tyllau eraill, o twll anferth ar ochr y llong, a dŵr yn pistillo mewn. Mae hwn mor amlwg, pawb yn gweld y twll yma, felly na i bangio'r pren fan hyn, llenwi'r twll, dim dŵr yn dod mewn fan hyn, na i llenwi hon, dim dŵr yn dod mewn fan hyn, ond mae yna dwll allan o'r ffordd, reit ar y gwaelodion. Ond dyma'r broblem, doedden nhw ddim yn fodlon delio gyda'r twll yna, a dyma'r darlun sydd fan hyn, efallai bod yna rhywbeth i chi ddim yn hoffi, rhywbeth chi ddim yn fodlon troi eich cefnar, a rhywbeth i chi ddim yn fodlon delio ag chi ddim yn fodlon cyffesu fe ger bron Duw. A dim ond un peth sydd angen i'ch cadw chi, ond ydyw e? Wrth gwrs, mae'n fwy nag un peth, achos pechaduriaid i ni pechadur yw fe enw. Dyna yw disgrifiad, mae'n fwy nag un twll, mae'n bentwr o dyllen ni methu delio ag e. Ond i chi gallu gweld y neges yma, roedd y prif ddew oedd gan hwn oedd ei gyfoeth, ond oedd ddim yn folion delio â hwnna. Am dristwch. Nad oedd yn barod i ildio'r Duw yma i Gris. Yn amlwg, doedd e ddim wir wedi gweld Cris nag oedd e. Mae'n sawl un yn ymharod troi cefn ar gyfoeth, ar bleser, ar anfoesoldeb, ond nid oes na, mae yna gymaint. I ddweud y gwir, dwedwn ni bod y mwyafrif llethol. Mi fydde cynulleidfa ni'n tipyn mwy petawn ni ddim yn pregethu'r Efengyl fel sydd yn ysgrythur. Petawn ni dim ond yn pregethu rhan o'r Efengyl. A gadael i bobl feddwl fod popeth yn iawn gyda'i bydolrwydd nhw. Lle dyn nhw ddim wir wedi gweld mawredd Crist. Dyn nhw ddim yn ei garu fe, dyn nhw ddim yn ei barchu fe, dyn nhw ddim yn ei weld am beth yw e, ac felly maen nhw'n gwrthod ildio. Dyna pam i ni'n gweld y fath atgasedd. Da fi'n cyn i ni fynd i'r pwynt ola, ble i chi arni? Wel, yn drydydd, cwestiwn pwysig. Am ymateb gan yr Iesu. Mae'n taro'r hoelen ar ei phen. Mae'n disgrifio sefyllfa'n berffedd. Adnod 24 a 25. A'r Iesu pan welodd ef wedi myned yn athrist a ddywedodd. A dyma beth mae wedi gweld yn mynd, mae wedi delio gyda fe, mae wedi taro'r hoelen ar ei phen i ddisgrifio fe. Dyw hwn ddim yn fodlon ildio, dyw ddim yn fodlon gwerthu'r, dyw ddim yn fodlon gosod Crist yn ben ar ei fywyd e, ac mae'n mynd i ffwrdd yn drist. A phan welodd yr Iesu hyn, yn ef yn myned yn athrist, a ddywedodd, mor anodd yr arhau y mae golyd ganddynt i mewn i deyrnas Dduw. Hynny yw, mae cyfoeth ganddynt. Canes haws yw i gamel fynd trwy grau'r nodwydd ddur, nag i olidog fyned i mewn i deyrnas Dduw. A be mae'n dweud fyna yw, mae'n amhosib. Neu mae'n geiriau eraill, be mae'n dweud yw, mae'n amhosib i unrhyw un fynd i deyrnas Dduw, neu mae'n amhosib i unrhyw un dod yn Gristion tra bod ganddoch chi Dduw arall. Amhosib. I chi gyd yn gwybod beth yw camel, mae e'n greadur anferth. Ac i chi gyd yn gwybod, siwr o fod, beth yw nodwydd i drwsio dylledyn, a'r llygedyn bach yna, llygad bach y nodwydd. Dwi'n cael trafferth, wedi cael trafferth erioed. Cofio'r wers gweithio o rai fi ddysgu yn yr ysgol, o penderfynodd yr athrawes drws nesaf bod ni'n mynd i wneud chydig o waith gyda nodwydd. 30 o blant. Ac oedd rhaid i ni roi edau trwy'n llygad nodwydd 30 o weithiau a mwy o weithiau pan oedd yn dod mas.
Ac oedd ganddi declyn i helpu, oedd hwyd teclyn yn gwneud yn anoddach yn y marn ni. Ac o'n i yna, oedd y plant methu wneud o'n i methu gweld ni'n trial roed yr edau trwy'r llygad y nodwydd. Roedd e mor anodd, ac oedd i methu yn bysedd hefyd, a peth yn stico i mysedd, oedd i dros y lle i gyd. Ac oedd hi wedi gorffen i thasgu, oedd hi'n iawn, oedd hi'n gallu wneud e. O'n i'n cymryd wythnosau i orffen y gwaith. Oedd e mor anodd, achos mae nodwydd, mae mor fach. Ond dychmygwch roi camel trwy nodwydd. Chi ddim yn gallu wneud e. Mae'n amhosib. Dyna'r darlun sy'n rhaid i ni gael, dyna'r lefel i ni arni, dyna pa mor ddall i ni, yr oedd rhaid cael darlun oedd yn dangos, mae e'n amhosib i chi ddim yn gallu rhoi camel trwy llygad nodwydd. Felly, dywed yr Iesu, felly am yr un sydd yn gosod unrhyw beth yn lle'r Iesu. Amhosibl yw iddynt fynd i deyrnas Dduw. Mae'n amhosibl i chi ddod yn Gristion. Sylwch, dwi ddim yn pwysleisio gweithredoedd fan hyn. Dwi ddim yn dweud os gwnewch chi hyn y cewch i'ch achub. Na, dwi ddim yn dweud hynny. Beth yw'r neges fan hyn yw hyn. I chi wedi dangos ble mae'ch calon chi. Dydych chi ddim wir yn ceisio Crist. Mae yna rhyw gyfyngiadau ganddoch chi. Chi ddim yn fodlon os yna ormod o ddisgwyliadau. Dydych chi ddim yn caru Iesu Grist ddigon. Ac felly, chi sydd yn oed yr rheolau. Ac i chi'n dweud, os i ti'n disgwyl i fi wneud hynny, does dim gobeith o'i ato chi. Hyn sydd yn dangos os ydych chi o ddifri yn eich ceisio. Nad oes dim byd yn ormod i chi. Ni fi dim yn eich tramgwyddo am yr efengil. Dychmygwch chi y darlun dwi wedi dweud sawl gwaith am yr un sydd yn mynd dros yr afon uwch ben Niagara. A darlun yna ni wedi dweud am y plentyn oedd wedi mynd drosodd. Ond cyn i'r plentyn mynd drosodd, a rhywsyd yn wirthiol fel llwch chi ddweud, oedd gafodd ei achub ar y gwaelod, oedd yna byth yn digwydd. Ond oedd ei chwaer yn mynd drosodd. A dychmygwch y braich y gŵr yma'n ymestyn allan ac yn gweld hi ar fi'n syrthio a mae'n gafel yn ei braich hi. Dychmygwch yna. Ond petai hi'n gwrthod gafal yn y fraich. Mae'n dweud, na, dwi'n iawn, a bydde pob math o bethau. Ti'n rhoi disgwyliadau, mae rhaid fi afel yn dy fraich ti, a pob math o bethau, a dwi ddim eisiau gwneud e fel hyn, allan i pob math o resymau, byddech chi'n meddwl, dyw hi ddim wir yn deall difrifoldeb y sefyllfa na fydde. Bydde hi'n sylweddoli, mae bron iawn, 100% yn sicr o farw o'r daro'r dŵr, a fi ddim boddi. Ond dwi ddim wedi deall, os yw i'n mynd i ddechrau dadle, a dweud oedd y gŵr ceri ffwrdd, dwi'n iawn, bydde hi ddim wedi deall difrifoldeb. Ti disgwyl i fi ymestyn allan a cael help da ti, dwi'n mylico ti, dychmygwch e, bydde fe ddim yn digwydd. Bydde hi, os bydde hi'n gweld, dwi'n mynd i farw nawr, bydde hi'n ymestyn allan a gafael ymraich y gŵr yma. Dyna yw dod yn Gristion. Pa mae rhywun yn dweud, sdim os gen i beth sy'n rhaid i fi wneud, fe na i bwyso ar Grist a fydd e'n bopeth i mi. Dyna'r neges i fan hyn. Nid y gwerthu'r cyfan, ond yn dangos bod wedi gweld beth yw Crist. Does dim byd yn ormod i chi. Does dim byd yn mynd i'ch tramgwyddo yn yr efengil. Os fydd y rhai sydd wedi gwrando, maen nhw'n pwdi ac yn cerdded i ffwrdd, ac yn gwylltio, ac yn gwneud pob math o bethau. Dwi'n nhw'n mynd i deall yr efengil. Fydd dim byd yn ei tramgwyddo nhw. Fyddwch chi ddim yn teimlo yn eich calon, dyw hwn ddim yn deg, mae hwn yn rieithafol. Mae'n rydych am ddilyn yr Iesu beth bynnag y gost. Os yw e'n golygu eich bod chi'n colli pob dim, eich cyfoeth hyd yn oed. Os yw'n golygu na fydd ganddoch chi bleserau'r byd dim mwy. Os yw'n golygu fyddwch chi'n cael eich dewis i chwarae Gymru achos chi ddim yn ymarfer ar y sil. Sawl Cristion sydd wedi gorfod troi cefn ar yrfa chwaraeon. Fi'n siŵr bod yna nifer yn does achos maen nhw'n chwarae ar y sil, maen nhw'n ymarfer ar y sil. Ond heddi nawr, mae'n eglwysi efengyledd, mae'n iawn, achos i chi'n dystiolaeth am dorri'r sabath. Colli ffrindiau. Os fyddai'n troi at Grist, os mae Crist yn disgwyl i fi beidio ymwneud â fy ffrindiau, mae hwnna'n ormod i fi, maen nhw'n dweud. Dwi ddim eisiau bod yn unig. Dwi'n wedi gweld dim am Grist, na ddo. Dim wedi deall dim am Grist. Dim wedi sylweddoli fe fydd Crist yn ei bendithio nhw fwy na gellir dychmygu. Dwi'n wedi weld e, dwi'n wedi deall e.
Fydd e ddim yn ormod. Achos os chi'n dod at Grist, fyddwch chi'n eiddo Crist. Fydd na etifeddiaeth i chi. Fyddwch chi'n cael mwynhau rhan ond fe cyn i chi fynd i'r nefoedd. Fydd na fendithion di ri, chi'n blentyn iddo. Dim syndod oedd y cwestiwn yma i sawl crefyddwr wedi holi, adnod 26, a rhai a glywsand oedd y wedasad, a phwy a all fod yn gadwedig. Dim syndod, ond nhw'n meddwl, wel mae hwn yn amhosib. Pwy all fod yn Gristion, pwy all fod yn gadwedig. Ond nid dyma yw'r broblem. Ac eto, dyma yw symlrwydd yr Efengil. Edrycha yn amhosibl yn ôl gair Duw, ac mae yn amhosibl yn ein nerth ni. Ni allwn achub ein hunan trwy weithredoedd. Mae'r cyfan o Dduw, dyma le mae'n dod, mae wedi profi'r pwynt. Dwi ti gwr ifanc ddim wir yn ceisio. Dwi ti ddim wir o ddifri, mae arwynebol yw dymholiad di. Mae dymateb di i fy ngeiriau fi yn profi'r peth. Ond nawr mae'n dangos, mae yn amhosibl i chi, ond i Dduw, dyw e ddim. Adnod 27. Ac i fe ddwedodd, y pethau sydd amhosibl gyda dynion, sydd bosibl gyda Duw. Mae Duw yn ei wneud yn bosib. Pan mae fe sydd yn gweithio, pan mae'r cyfan o Dduw, pan fod yr ysbryd glân yn arwaith ac yn goleuo llygad yr enaid, yna gwelwn ein pechod a gwelwn ein methiant i'w fodloni. Ond hefyd cawnolog o'r Iesu, pan mae Duw ar waith, mae'r amhosibl yn dod yn bosib. Chos nawr i ni'n dod i weld pa mor frwnt i ni. Ac nawr i ni'n dod i weld pa mor berffaith yw Crist, pa mor brydferth yw Crist, pa mor lân yw Crist. Nawr i ni'n dod i weld bod Crist wedi cadw'r gyfraith yn fy lle. Nawr i ni'n dod i weld ei fod wedi dod i roed ei ddwylo pur ar led, i fod wedi dod i cymryd ein cosb ni. Ac nawr i ni'n dod i weld arwydd y cad yr atgyfodiad. Nid yn unig bod wedi cael ei gosbi yn fy lle, ond mae wedi atgyfodi'n fyw ar y trydydd dydd, wedi concro'r bedd a Satan ac effer. Mae wedi delio â phechod. Pa mae Duw ar waith. Gai ofyn os yna rai sydd yn ceisio Crist, ond sydd yn ei geisio a'i holl galw. Ac chi ddim wedi dod yma neu dod i wrando gyda rhyw gyfyngiadau ar y disgwyliadau. Ond chi wedi dod a does dim byd yn ormod. Na fi dim yn eich tramgwyddo yn y neges. Ac chi wedi dod, a chi'n gwybod fel y ferch yn cwmpo dros ochr yn Niagara, yr oedd hi'n fodlon gafel yn y fraich beth bynnag oedd y fraich. Pwy bynnag oedd y fraich. Os oedd yn neud i edrych yn sili, os oedd yn neud i edrych yn wan, os oedd yn neud i edrych fel bod i wedi methu o dim ots da hi, na'i afael yn y fraich. A dyna pan ni'n gwybod y mae Duw ar waith. Pa mae enaid yn dod at Grist felly. Ac felly'r cyngor yw dewch at Grist, a syllwch arno o droed y groes. Gwelwch yr hyn, y trodd Crist ei gefn arno, eich mwyn chi. Mae Crist wedi gadael y nefoedd mwyn eich achub chi. Felly ni ddyle dim byd fod yn ormod i chi i'w adael iddo fe. Os yw Duw ar waith. Mwyn i chi gael yr holl fendithion i deyrna sef. Dewch at Grist. Ond dyna yw'r neges. Mae'r ateb yn ddigon syml. A phwy all fod yn gadwedig? Wel, mae yna gannoedd ar filoedd o bobl. Ac mae'r gwahoddiad allan i chi hefyd. Os ydy Duw wedi dechrau gweld, os chi wedi dechrau gweld eich pechod, os chi wedi dechrau gweld eich angen, os ych chi'n dyheu am iachawdwriaeth, yna'r ateb yw dewch at Grist, achos y mae e'n gwneud yr amhosibl yn bosibl trwy yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengil Sanctaidd, yn diolch am iachawdwriaeth, yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gweddio fydd yr ysbryd ar waith hyd yn oed heddi, ac yn agor llygad y deillon i weld ei hangen am Grist. Tyr dim plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.